gyda fi Gwion y Ferret fan hyn a Mico fan hyn. Ges i'r rai nhw o canolfan achub, felly dwi ddim quite yn siŵr beth yw oedran nhw. Ond fi'n credu maen nhw'n byw tua 10 mlynedd, neu 6 neu 10. Ges i 2 ferret o blaen pan o'n i'n prifysgol, o'n i'n byw yn fflat, felly o'n i'n meddwl falle bydd ferret yn dda, achos bydd y fflat yn bach. Ond mae'n troi mas, maen nhw'n licio lot o lle, maen nhw'n licio cerdded llawer. Felly mae'r ddau hyn, dwi'n mynd â nhw am tro, bob dydd. Mae dy fi lle i nhw sy'n eitha fawr i nhw cysgu ynddo, ond maen nhw'n licio cwmni bobl, felly mae rhaid i fi wario gyda nhw bob dydd. Mae ferret, mae rhaid i nhw bita cig, a dwi'n llys fy tawyr, so mae'n tyma'n o problem, ond bwyd cig fi'n prynu nhw, neu bwyd cath. A dwi'n prynu cwningen i nhw fyd, achos maen nhw'n licio esgyr, mae'n mynd ddau dynes nhw. Bod nhw'n fach, mae'n cerdded milltiroedd. Mae dy fi yn collar a lead i nhw, a fi'n mynd am wac lan y hewl, neu'n pryd dwi'n mynd i'r trath. A mae fe'n surprising faint mor bell mae'r trad bach yn gallu cerdded. Dau bachgen sydd gyda fi fan hyn, a mae'r bechgyn tymach fwy hoffus na'r merched. Mae'r merched yn llai o maint, a maen nhw'n hoffi crwydro a dianc llawer fwy. Mae'r bechgyn yn eitha hapus, jyst eistedd a gael cwtch. Un problem gyda'r bechgyn, maen nhw'n gallu gwyntio tymach fwy na'r merched, so falle mae yna'n problem os chi moyn cadw nhw yn y tŷ. Mae rai bobl yn hoffi'r gwynt, ond mae'n gallu mynd tymach yn gryf, felly dwi'n cadw rhai fi mas tu fas. Mae edrych ar ôl ferret bwyty yr un faint mor anodd o edrych ar ôl ci, really. Yr un faint o gwaith sy'n gorfod yn mynd i cadw nhw'n hapus. Mae rhaid nhw'n mynd am wac, gael digon o cwmni bobl. Felly, jyst achos maen nhw bach, dwi ddim yn meddwl chi rhoi nhw mewn cage bach a cadw nhw fyna. Yn ogystal â'r ferret, mae gyda fi'r 2 ci a 2 fwchyn a cilogod o ffwls. A fi'n credu bod pob un yn nhw'n dod mlaen gyda'i gilydd, bod y ferret yn weithio hoffi chaso'r cwn.